We want TSF long live! Long live, long live! Tripura hao sisanai. Tripura hao sisanai. Long live! TSF ayok lokthung. Ayok lokthung, ayok lokthung. Tiprasa ayok lokthung. Ayok lokthung, ayok lokthung. Justice! Long live, long live! Long live, long live! Belai kha thwimani bisingtwi oro jotono thansa manglaikha. Chwng joto saimano chini Roman script no twi jeibabe tabuk politics thwngwi tongo o Tripura hao. Chwng student rok ni demand kaisa no chwng chini lekha chini pora chwng se swinai. A jagao tei kubuni borok chwngno horop ri rinai abo sabo. Chwng chini language chwng se choose khainai, chwng Roman script bai se chwng satisfy, chwngno ma rwnai a Roman script. Aboni bagwi chwng tini TSF ni wngwi o jagao chwng omono demand khaio je Roman script no jekhe phano implement khaina nangnai, tei Roman script no chwngno swinani bagwi ma gosi rinai. Omo chwng tini omo bai onekbar no movement khaikha, chwng tai movement hai khe khaiglakha, tei chini next movement belai kotor wngnai, abo chwng tabuk sabaiya bukhuk bai. A movement sorkar rok hai khe ba borok rok abono tai samli manglak chini movement no. Jehetu bhasha ni mo issue, chwng chini bhasha andolon tamno hin chwng TSF omo Tripura hao phunugwi rinai.